Sige, black. Hindi. Ano? Red. Oh, red. Sige, red din. Yung shoes lang ha, yung shoes. Yan. Oh, yan. Oh, enough na. Enough na. Hindi naman Ito siya. pa. Hindi naman siya. Yan oh. Yung shoes pa. Yan. Okay. Oh, enough na. Hindi naman. Ito? Oh. Ano yan? Ay, kwan na. Ano po? Ano Ay, po niyapakan yung mga leaves. Baginipakan. Mali yun. Baginipakan. Niyapakan niya. Baginipakan. This one, oh, dito, yellow. Yung, dali. Colors this. Blue. Blue? Alam niya agad yung blue, ah. Oh. Come on. Anong kulay dyan? What color do you like? Yellow. Yellow again? Oh, sige, huwag mong palabisin. Yellow Yung ball. Ball yan eh. Oh, galing na, nanay. Baginipakan yung Oh, siya, tama na, tama na. Next. That's Oh, enough. yung lips. Oh, yung lips naman. What color? Baginipakan yung Yung lips. Your Lips. lips. Dali. Baginipakan yung Oh, kasi, kung eh, bad yun eh, bad. Dapat hindi siya nagkakalat. Oh, sige na. Color na. Color na, dali. Baginipakan yung lips. He wants to step. Ayan. Oh, yan oh. Tayo marunong na siya oh. Hindi ako yan. Hindi. Oh, bad yan eh. Nayapakan niya yung lips eh. Mad ako. Hindi. Amad ka? Oo, sige. Mad ako. Yung green yung t-shirt.